Анжела буго. Анжела? Ого, кӀиги берцинаб цӀар! Анжела! Эй, цӀарго саяхъалъул вугьу. Рукъалъ метро битӀинабги буго. Таксиялда къодми балагьани щвезе. Хабар, я ваце, кватӀунги буго, ячӀунар, ваце. ЯчӀунале, ячӀуна, щиго йохуца балуго ячӀуна. АхӀедурго, Вася, ав гьеб букӀуни. Эй, Вася, щиб иш гьаб? Артистка. Артистка? Абе, ваце, дагьани декед аслудо. Боярский вугин гьанчо. Бицаниги, трубка кодобосуле. Сабур гьабе, цохӀо жийго рокъойги йикӀун, ракӀги бакъван, валлагьи, гӀодида. Алло? Бихьинчиясул гьаракь. Алло, алло. БатӀараб нужер ахӀун бугинабун гӀайиб бугеб. Анжела бейилищ телефоналда? Дуда киданиги лъицаниги абунищ, абунго хвараса яхъин. Вася, дурго бадияб телефон гьечӀо васани. ГьечӀо, доб Москваялда руго. Додин сверуца нахъе. Додуца кидаго рицун рукӀараб ясал кин ккара? Дир записная книжка рокъоб хутӀун. Лагъ чӀела берес. Береси гуро. Дол хӀамамалда рачун рукӀарал руччаби, физкультурный институталда цӀалулел рукӀарал гимнасткаби, кинабго гьереси. Гьеб лъалищ, Вася? Гьале гьаб жакъа къоялдаса нахъе дурги дирги гьудулги кимахъ. Гьале. Бетоналъул къеркьун бекебал кьо. Дидун ккунги гьабуна. Бас бицена, бицена. Вай, щай гьеб ккун бугеб гӀабдал, ле? Мун гьанжеги вуго довго гӀабдал. Бас аккеб щвана. ЛъикӀ буго. Дица гьаб сагӀаталда бицине жо цо кебаб хабар. Дима, дир вугоса лъалев чи. Гьев рокъове гьекъон мехтун ашнахъе. ЧӀужуялъул хахъи хӀалеб цебесеб кӀкӀараб кӀилица вуго. Щибила дуца абуна? Гьа, гьела нужее рачӀа кӀкӀалъе. ЛъикӀал рухӀун чӀего. Гуребани гьаниб дидул гӀорухъа. Вася, тӀаса ккела, Василаса. Хьуна. Гьале гьаб дуца кидаго чӀужу ячинаги рачӀуна. Эй, щущиги, унтарай щуги. Гьале нилъер гӀорал. ТӀаса ккела. Щвана хи. Щибила дуца абуна? Дица абуна, лъугьана ишана. Щибила дуца абуна? Лъугьана ишана дица. Эх, гьале гьав хабар, хабар. Ой, щибила лъугьана? Иш цӀодоравищ кколев, нижер рекъелабизе ккани, а? Ухали, иш цӀодоравищ кколев? Вася, гьасие бокьун буго абизе, гьале гьаб бакӀалда жиндир щибниги гьечӀеб. Цебесила, Дима, нижеда. Дуда лъалел цониги саяхъал ясал вищ гьечӀеб? Добяни цацалъун бицихъали дурго гьудулзабазда. ГьечӀо, Василий, Дима, яс. Мун божалъуса, Вася. Дима, дуе бокьун буго абизе. Дуда лъалел цониги гӀадан гьечӀеб абизе. Мун божалъуса. Дуе бокьун буго абизе, духъ телефон жаниб ккараб книжка гьечӀеб абизе. Книжка буго. Эхали балагьизе. КӀеларо, вас, гьечӀо доба щиб нужер пайда бугеб жо. Бихьулищ, Вася, нилъеде хъуб бугеб куц? Дица гьасие кидаго баянщина бихьула. Дицаги ха. Дуда ракӀалда бугищ, Вася, доб? Мун хадурги хасал цӀалулеб заман. Дица дирго спортивный костюм кьун буго асухъ ретӀизе дарсиде. Асул гьечӀо. Гьединаб жо лъида кӀочоне? Гьадин жо гьедин, гьас бихъизеги балагьиго. РакӀалда бугищ? Доб институталда цӀалулев вугеб мехалъ, Шопенгауэрасул къикъалъ йикӀарав. Дица дира бокьуна гьасухъе. Гьебги билизабуна. Кида букӀараб баркалалъи рихьана. Вася, нилъеца доб тӀасан гъоркье биччан тола. Щай, Вася, щай гъоркье нилъее мокьун вукӀо? Эхе, вокьун вукӀа, гьанжеги. сервис. Авги вуго гьанив. Буклетов. Балагьана мухъас балани. Хъваги, васе бищунеги. Хъваларо, хъваларо, гьес дура хъваласан кӀала ябласе. О, Верин. Воротникова? Гьалъухъе дица миллион кьуниги ахӀила. КӀиго кьуниги ахӀуле. О, ятана. Клавдия Мих. Аб щиб абу жо Мих? Клавдия Михайловна. Дир мадугьал. Такъвалда анцӀго сон буго. Лановой Ленский. Моспанов. Вася, гьаб муги дун ещё раз гьабилеб цадахъ хъвалеб? Щайгурелъул нилъер фамилияби цого хӀарпалдалъун байбихьулелъулха. Дие бокьила дурго цо хӀарпалдасан фамилия байбихьулеб, Вася. Дуца дурго фамилия хӀейизго. Доб чӀужугӀаданалъ цебе доб кинаб фамилия бугара? О, гьеб цӀакъго халатаб фамилия кколеб буго, Вася. Батана! Энха! Энха, бицун! Бицунги! Дида лъала. Гьеб ккола Надежда Холостая. Дида ккола, Вася, дур цо дагьабниги бетӀер хӀалтӀун батилин. Гьале гьанже хъвамичӀо дур мехалъ. Гьелъул магӀна ккола нижер химчистка. Кирха нужеги ругел, нижер хириял. Къоче, къоче, къвалбай, къай каранда дун. ЛъикӀ данде тӀай, дир хириял. ХутӀана ахирисеб хӀарп я. ГӀолохъаби. Гьаниб жаниса ракӀалъ бицунеб буго. Дой дица гӀумру цӀехолей йикӀарай, яни? ГьечӀо гьениб щиб. Абуге цӀар. Дидаго лъала, Дима. Чан гьайбатаб цӀарха бугеб, яялдасан байбихьулеб. Ядвига, Яна, Яга. Эй! Долда цӀар буго, Ярославна. Гьале дир жаниса ракӀ бицунеб буго. Дима, Ярославна, дир кинаб гьанчӀо, Дима. Дун вачӀунев вуго дохъе, дир хирияй. Щиб бугеб? Ярославский шинный завод. БитӀараб хадуб букӀан дове командировка. ГьечӀо дур гьаниб цониги пайда бугеб телефон, Дима. Дудаса бихьинчи вахъине гьавизин абун, нижеца Аллагьасул гӀарабаш ккарал, Дима. Узухъа! Рачунарила нилъеца ясал. Гьаб тӀадеги вахъун, унан къватӀибе, жив метерада хӀалтӀуда ине кколин абун. Духъ валагье мун, мун лъида рехун вугищали? БагӀалъун берал руго. ЧӀвахулеб кӀал буго. Цололик берал руго. Ва! Гьеб бакӀалда дуца къай, Вася. Я, вацал, нужеда лъала буго руччабаздаса лечолеблъи. Дима! Дие бокьула, Дима, дуе цо кӀвар бугеб суал кье. КӀвар бугеб суал? Божула. Унго-унгоги махсара гурелъул, Дима. Дой Леналгун дур щиб ккараб, Дима, Леналгун? Диеги хъайхъун интересно. Цо дорщинаб замана цадахъ цоялдаса Елена. Дуца нижеда бицичӀого щиб дурги досул ккараб? Доб дур рехун тана. Гьадаб цо журналист вукӀаго. Журналист дица дов журналист. Яги дов журналист. ГӀасият лъабун буго дие. Дир абзарго лъабил бакӀалъ щолел дуку чихо. Амма дун бихьизабиле. Ада, телефон. Ада. Ай, гьаза хӀал бихьизе. Дир буго предложение рекъезе. Ой! Дуда рагӀарабищ? Гьас нилъее предложение гьабулеб буго. Мун разийищ? Чала! Дун Кинан вукӀана дун цо кӀвар бугеб суал. Я, вацал, цо сордоялъ жаниб кӀиго кӀвар бугеб суал. Дуе гӀун бугин ккола. Дида кӀола. Лъабго ункъо жижаги рекъон. Гьале гьав Васял Запорожецги бачун. Гьале гьаб шагьар сверизе кӀолда. Запорожец гуро, ака. Цо батӀи щиб, вацал, ака. Дима, дуца бицела нижеда. Чан чӀужугӀадан дур гӀумру жаниб? Цо нижеда лъала. Амма дун цӀакъ хӀалихьатаб жо абуна, цо гьабичӀи жена. Ле, Дима, гьадай гурони тӀокӀаб батӀияб гӀадан дуе вукӀищха дов? Цо ракӀалдаго гьечӀого ккарабги йикӀана. Гьадай цо Лена вуха, дов рахъ председатель ккун вукӀана. Я, вацал, букӀунарищ цо? Кин нуж доб абилеб? ТӀадегӀанав хьвадачӀана. Я, вацал, нахъа кколей чӀунтӀана мишедеккел. ИкӀвани юха, Вася. Ле, Дима, рачӀа хъале духъе ахӀизе, ле. РачӀа ахӀизе, рачӀа, хьачӀула телефон, дица шаракъалда ккана. Я, битӀана. Ниж дуда цебе бичӀо. Гьаларо, кевасан чехъаман. Гьале, гьале иш. Фу, бакъараб сордо. Ясал гьечӀого, Вася, нигилца гьанир ракӀ бакъвана. Гьадин щвалъиги, нилъеда хун кӀалъазе инкар гьабулеб буго, бищун нилъер кӀикӀал букӀина. ХутӀана гьаниб цохӀого цо сутказе кьезе. Ва цо гьуцӀиго мун тӀезе гьайгурищ? Бахъана! Щиб дудани бахъана? Дуца гьеб тӀамугесухъ, Дима. Дида ясалъул телефон батана. Гьале, гьазул книжкада. Нилъеда абичӀо, обложкада хъван букӀун. Катя, 115. БитӀараб, битӀараб. Ле, Катя телефоналда хӀухьсан буго. Амма цаниги бичӀчӀиздухъ буго. Гьая бице, Дима, щиб гьабизе кколеб? Гьеб нужер бищун. Кинаб бижарищ кколеб, ле? Мубарак сордоялъ балагьулеб буго ясалъул телефон. Гьаб дуда кӀевасан бегьулищ? Ле, кӀезалца цинги хъали. Щиб гьабизе кколеб? Ава! Дида лъала щай, Катя. Гьейго, гьас абулеб, тӀадегӀан хъвада-чӀвади я. БитӀунарес гьечӀо. Дица абуна, гьадая щиб. Гьеб дур вахтун. Щиб, щиб, ракӀ къвани? Барщинищ мун? Дир цо дагьаб гьекъолеб жо цӀикӀкӀун ккола. Ракъалде чӀвалде хӀалтӀи бикӀине ккола. Цо гьадин бикӀунареб къойги бери. Бере, бере. Дуйго бокьарахъ бере. Цодалъи, цодалъи. Вася, дуда ракӀал чӀарабищ? А, дидаги чӀана, гье. Мисал, анцӀила щуго. Лъабго, лъабго, лъабго. Анлъго. Гье, дида ракӀал чӀарабищ? 100%. Нечо, тӀокӀалъ ахӀи бугини, тӀасан хӀуччги цӀаму. Гьав тӀад нечарав чи вугилъул. АхӀе. Бигьа гьабун досда рагӀунареб. Вася, дой рокъой ятичӀони. Эй, гьаб буго ханидазул цо унго-унголъунги цо бищунго хӀалтӀулеб заман. Бокьараб бахъараб. Щиб ккараб? КъотӀи гьабурав чиги ватичӀого, жибго хутӀун ятизе бегьула. Гьединги бугони цо-цо. Я, вацила, вахъун кӀочо вахъун. Дада вахъине лъикӀав гьечӀо дов. Уже сордо. Сордо. Алло? Катя, доброй ночи. Дица мун кьижараб съёмочный гьечӀищ, Катя? О, гьалъул бугеб берцинаб гьайбат гьаракь. Дмитрий Виноградовасул гьудул вуго дур рахӀат хвезабулев, Катя. Дуда ракӀалда бугищ дов? О, хӀалихьат, кӀочечӀого буго долда. Гьас салам битӀулеб буго дуда, Катя. ГӀайиб буго, Катя, гьаб хватӀараб гужа. КьичӀого мун щиб абулеб? ТӀехь цӀалулей я? Ниж дихъе жо гьабулел ругел. Ниж щалилия? Дмитрийги дунги, дида цӀар Евгений буго. Нижер цо лъабкъоялъ гьалмагъги вуго гьанив, гьасул цӀар лъабкъоги. Киде лъабкъоялъ? Василий буго дида цӀар! Васа! Катя, киндай букӀине нижеца кинацаго цадахъ цӀаланин тӀахьал? Ва кинха, хвела таксиги ячӀин нижехъе. Ниж метро Тушиналда руго. Адрес: Панфилов 19-абилеб, рукъ 37-абилеб. ЯчӀинищ, Катя? Женя, цӀехе гьелъул, рас кинаб кьералъул бугеб. ГӀайиб гьабуге, Катя, дур рас кинаб кьералъул бугеб? ГӀахӀи буго, ниж балагьун чӀела. ЯчӀараб мехалда нужедаго бихьизе бугила. ЯчӀине йиго, ячӀине йиго! Нижеца духъе кигӀан кьезе кколеб бугеб цӀехечӀого? Дица дагьаб гурищ, цо соналъ 2000 гъурущ. Лъала. Жаля. Я. Телевизор босизе тараб 2000 гъурущ. А, дуца дие гьелъул бачараб нахъе бухьинабе. Димаги доб мехалда гӀарацги кьундай дойго вукӀарав. Гье, досул гьурмахъги ялагьун, гурхӀун ккун щибниги босун бадиларо. Амма дурги дирги абуни гьале ниж тӀагӀарал хванехъа рехун гьадур. КӀигун ва цӀикӀкӀун васгибила. ГурхӀун речӀогеле. Духъ хӀалда. Чая, чая. А нилъеца дойгун гара чӀварисуна сабаби. Я, ургъе чӀваге, Вася, долда жинда кьола жиянищ щиб ячӀун йигели. Лифт? Привет. А нужно что у тебя? О, не, не, не. А кин вугев Дима? А, цо дай, ротри шага. Дима кин вугев? А, Дима унтун вуго. Щиб ккараб гьесие? Заралаб жо гьечӀо, цо дай цо щекъер унтун вуго гьев. Аспиринги гьекъон, гурхӀаралъе кӀаркӀалги лъун хадуб, вегизе ана гьев. Ой, цӀакъ гьарана жив вочӀизавугев. Гьадин гьарула жаниб гьечӀо. Бегьулищ йиго? Гьалъул цо къачӀа-къачӀа бихьуларищ? Эй, дуе гьай, вокзалалъ гӀемер хьвадулел чӀужу гуро хъали. Гьале, рахӀаталда рокъойги йиго. Цо лъица бугониги телефоналдасан, балагьун йикӀун гӀадан. ГьатӀи гьарула гӀодой чӀа. Баркала. А, нахъа ккажа. Дуда ниж цо дагьаб кване къолел буго гьанир. Дуеги кьелищ цо? А, дица кьола. Пепси кола кьелищ? Гьеб бегьула. А, Катя, кинха мун щварай? О, ниж цӀакъ рахӀат гьун гьерукӀарал духъ Аллагь гьунчӀун. Дир сахлъиялдасанги хъумалъа. О, узухъ дайха. ЦӀакъ берцинай яс йиго, Катя, мун. Баркала. Вася, цо, игра, Вася, ближе к тебе, Вася. Баркала, ракӀ цоги цо. Катя. Дур багьа щиб кколеб? Кинаб бакъана? Масала, цо сордоялъул дуца кигӀан босана? Кинаб сордо? Я, ниж дун дандчӀваялъул. гьазда кинабго бихьизабу. Гьале. Гьале гьаб буго дир кьижулел рукъ. Дагьаб цебе ремонт гьабунани, дица гуро. Вася! Ва, Вася! Дур доб Запорожец бихьулечӀ буго. Гьанукъада дица дуда абураб, Запорожец гуро, акайилан. Я, Вася, акаги бихьулечӀо, акаги бихьулечӀо. Асахъо. Рукъ ине рес гьечӀо. Дун цацахъ куцӀинасе валагьана. Икакаре, дица бихьизабула гьаб рукъ, дида гьале хозяинасдаги ккола. О, ура! Слюсарева Екатерина Ивановна. Хвалани кириш. Чи? Вот состойши. АхӀмад, гьайжеги, балугълъун гьечӀо. Гьади балагьи мехалъ, гьеб журав ккола. Нужеда бихьан букӀин. Дир эмен хӀалтӀулев вуго милициялъул начальник. Или паспорталъул досул сурат. Майор! Эмен милиционер? Я хадина. Э, гьанже, щиб? Ниж хӀинкъизаризе щиб ракӀалде ккараб? КкечӀо. Нуж жаниб тӀамизе ракӀалде ккана. Щиб сабаб? А щиб сабаб, гур гьадин кокопоеб. Екатерина! ГӀемер бугеб. Мун нижеца ахӀанани гьоболлъухъ. Мун разилъун мун вечӀанани. Ва нижеца мун хӀурмат гьабун къабул гьавуна. Щиб сабаб, хъани, хӀисаб гьабуни кколеб? ТӀаде гьедин бокьун. КӀиго анкьидаса дир тӀубала 18 сон. Гьелгощинал соназда жаниб дица цониги чи жаниб тӀамичӀо. Дица рикӀкӀуна гьеб дирго гъалатӀ. Гьащи вахсарав? Вахсар гӀаги букӀарани вахс. А, нижеца доб дур инсуде бицен, дур цаб-цаб ккода чӀвазе. Нужерго хӀал. Дов дида ккун, нужеда киданиги божула. А дица абилеб досда, нужеца дун хӀал зулмуги гьабун, хӀалицани ячейин абун. Гьеб мехалда нужер дос гьагъаб ражи гӀадаб жо гьабула. Балагьараб мехалда, Екатерина, мун гӀезегӀан цӀодораясе ккола. Дай ботӀролъа жагъалаги. Кин бугониги, рачӀа нилъеца лъицал нух балагьизе. А, кинаб нух? Ва, дун тӀубалев вуха 18 сон гурищ? Гьедин цо дагьаб мехалъ кӀкӀалъ хъалабиларин дун дида. Ай, кӀкӀал, жакъасеб дир хъулухъалъухъ кьезе букӀараб сагӀат. ЦӀикӀкӀун батила. Воздухда буго. Я, дир къокъаб гӀарац гьечӀо. ХӀалтӀулеги гьечӀо. Запорожец биче. Запорожец гуро, ака. КигӀанха кьезе нужеда ракӀалде? А, гьабсагӀат рахъалда гьечӀеб ресалда рекъон. КигӀан? Гьеб батизе буго дун эмен. А досда лъала дун араб бакӀ. Босе. Баркала, хозяин вуго дуца, босе. Алло? Алло. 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 Света, мунищ? ЛъикӀ вуго. Женяги цадахъ гӀодощун хъалае къолев. ГӀодухъ данишго цохӀо руго. Тамашка. Баркала. Алло. Мун дир хӀисабалда асул чӀужу йикӀин кколаха. А дун, Вася, цее гойзе гьудулего. ЦӀакъ лъикӀ. Баркала. Сордо лъикӀ. Гьанже чӀваладухъ. Гьас дун хӀакъир гьай. ТӀаде жолъи кьабзахъинги букӀана. А нужер бокьун бугеб нужеда хадур аксар ратиги, хех гьабун тӀаде бахъе. Щибила дуца абураб? Хех гьабун тӀаде бахъе. Я дица дур абураб. ТӀаде бахъе, яги дица абзал ишин ахӀи. АхӀи. Мун ахирисеб нухалда милициялъ ккун. Добехъала мунго цадахъа. Э, дуда ракӀ гӀодоб иш добехъа дос нилъ рукӀараб. Э, цӀакъ квеш буго цо. РачӀ ахъе. РачӀа цере. Дуда ракӀ гӀодоб иш чӀахӀиял резиналъул кӀидал. Равняйсь! Смирно! Гьанже божана дун гьалъул эмен милиционер. АхӀе кечӀ! Дие бокьун буго нужеца дие кечӀ ахӀизе. Гьаниб бичӀчӀулареб жо щиб буго? АхӀе кечӀ! Гьанже лъеда делъатулищ? Ахъ битӀараб жо. Дица кечӀ ахӀизе. АхӀичӀого толаро, ваца, цӀехезе. Щиб кечӀ хадуй нужеца ахӀизе бокьун бугеб? Я помню чудное мгновение. Юмористка. Махсара хочӀалъи мунагь бикӀула лъу. Кинаб буго? ГӀадамил лъачӀо. КечӀ рагӀи гьечӀо. Я. КечӀ рагӀи гьечӀо. Дида рагӀаби чала. Э, дуда щиб макъам жо лъали? Макъам жо. Цо чанги-чанги цо тамашал жо рагӀуна дудасан. Гьелъие макъамги иш кколаро. Давай. Гьабго, ункъо. Я помню чудное мгновенье, передо мной явилась ты, как мимолётное виденье, как гений чистой красоты. Нижеца ахӀана гьениб. Щибго ахӀичӀо тунечӀо телефоналде. Нижерго бетӀерун диялъе. Гьарир, нужер унтарал гьудулги, ракӀалъ ракӀалъизе. Ну? Гьазда ракӀалде ккун буго цоги батӀияй ясалъ. Кида цоги батӀи? Дида бихьухъе нужеца цӀакъ аваданго тӀамун буго заман. Дуда бичӀчӀулеб гьечӀо. Гьал мекъи ккун руго. Дида гӀезегӀанлъи кинабго гьабичӀо. Нуж кири? Дида бихьулеб буго нужер цо хасаб лъебги. Щиб цоги? Кьолеб буго нужее 20 минут. Гьеб заманалда жаниб нужеца доб кухня, гьаб матӀу кинги цӀакизе. Гъоб мусорги гӀумруялъе, гадар матахӀги чури нужеца тӀадал баккараб. Щай? Щай? Мун кухнялдеги чӀули? Кисан дуда лъалеб? Гьебго! Гьанже щибилаха дуца абулеб буго? ГӀасиго гуккарай мискинай ясалда. Дица киданиго ккичӀо киналниги гӀасиял берцинай ясал. Дица хабар, дихъ ахир. Цо-цо ахӀдин дица абун букӀана. Ахир къаде дихъ чӀахӀкъури кӀанцӀаб буго. Ле, адув доб телефоналъ щвараб гьаб хилараб рахӀун. Ккун буго доб. Дун букӀа-лъачӀого хъвезаб матӀа. Гуро, ле, ккун буго доб. Дима, дуца гьезие бицун мехалда, дуре кквей гӀабилеб букӀуна тӀеркӀел. БитӀараб бицинищ букӀун? ЦӀакъ бицине цо даса кинабго битӀараб. Щиб жеги? Баба, парачо гьечӀо. Сапун бугин? Буго. ЦӀакъ. Сапуна щиб? Щвана. Дица гъоб телефон ункъго нахъе бахъун буго. Щай, щай гурхӀел цо дир къоялъ нусго нухалда ахӀун рахӀатун букӀин. ТӀокӀаб щай буго? Ячинищ, ячинищ, гьезие хӀадал гьабураха. Йо, дур жеги 10 минуталъ мубарак. Жона зуги ишек гьанже щибниги. Нилъ рихьизе букӀиго нухалда рихьана. Гьеб жо гьаклъи кколариби. Мун цечӀезабизе цо дир бакӀ. Мун вуго хӀалтӀуда. Цояс дуда аскӀове ячӀинего, цояс абулеб буго. Дида мун гордохъан вихьана, вихьараб рокьиги ккана, яче дун. Гордохъан вихьана, вай, вихьараб рокьиги ккана, яче. Ячина. Щай, дун гӀолохъанайги йиго, берцинайги йиго. А дишвайси Димочка гӀакъилайги йиго. Божуларо. Лъим гӀадин лъала англиясул мацӀ. Гьелъищ гӀакълу бочун. Амма бечедал къадру-къимат бугел эбел-эменги ругони. Агьа, инсуца балагьун ватил дуе телефон. Жеги инсуца абуна, мун цониги нухалда судалда хьичӀила. Гьелъие жеги заман буго. Ну, щай мун гьеб гугьдалъ, Димочка? Дун йиго, Димочка, дун лъикӀай хозяйка. Квейги дица гьаб лъидасаго лъикӀ гьабула. А крошка бухьарищ? Гьелдаса рихараб. Дир рокьула жодоре риччара. ЧӀухӀи гьечӀелаз. Дун йикӀина, Димочка. Ай, цани. Дур хӀурмат гьабила. ХӀалдаса мун вачӀунев ялав вичӀила. Ай, Дима, цо абуни, 6, 4, 8 рехъен гьела. Ишиги кколечӀо. БегӀерищ гӀемер буго дузда. Щи? Вас инкарищ абулеб бугеб? Щай, Дмитрий, щай? Ле, Екатерина цадахъ лъикӀай жигараяс йиго. О, ле, йиго. Дагьаб гӀамал-хасият. Гьеб бигьаяб жо. Ле, хъизамалда гьоркьоб цониги гӀамал-хасият гуричӀо битӀинарей. Хъизамал гьеб жо. Я чияс чӀужу. КӀиго завод-заводалъул чӀужу ячине. Цо-цо салатуназ жигарачӀина. БахӀарасул гьуинищ вукӀине яги масилищ? Эй, гьадинца кинаниги ячунаро. Дурго бищун лъикӀал гьудулзаби. Нахъе жо камизе хадуб бокьулги. Гьалъул гьеб мехалда гьаб чӀамуго панала. ЧӀамизеги чӀамуго. Дирахъ гӀамал-хасият Аллагьасеги квеша буго. ЧӀужу ячине заман щиб буго, Василий? Я чечӀна чехь бачӀина цебе. Эй, дагьаб риччарав сабурав чи ккелев вуго. Дова жаниб кьолеб гӀакъубалда ккун. ЧӀужу ячи. Дов гуризе Сибиралда ритӀиялдаса. ЛъикӀ буго. Яче дица. Амма гьаб дир гӀадаталда кванаб гӀумруялъул гӀайиб руго. Гьанже бигьанаха. Цо гьединаб гӀамал ккана гьалъул. Амма хисани. Дуда бараб буго Хадижат къисмат. Гьале, гьалаб дуца жо ахӀвачӀо гӀумру. Привет! Здорово! Мурщицо! Ниж рачӀунел цо разечӀни щуго. А, дун нуж рихьизе вугинчӀоха. Щибха, нуж маникюр шейхизе школа букӀараб? Ну, Катя, телефон гьабурас. Кин абуни, Катя? Секретарша. Вася, мун божун вугинчӀо. Дица жаваб кьун гури. Мун витӀарав вуго. Нуж сунду бицунеб? Гьав витӀарав вукӀанин гьалабун. Гьаб дур бетӀералъе ккараб жо щиб? Цо-цоязда дунесул бетӀералъ щибниги гьечӀо. Гьаб букӀун бихьи байбихьулеб бугони. Гьа, рахъа-хъале китаб, гьале нужее лъаб. Вася, валлагьи, гьазда кутулги руго. Э, хидаги ратила. ГӀайиб гьабуге, дир хӀакъида хинкӀ бахъун. А, дир? Дима, дунги Васяги рачӀун гудухъ цо кӀвар бугебищ? Э, Дима, мун цо рази гьечӀо, бихьулев вугев. А, щибаб цӀакъунищ хӀалтӀи гӀемерлъи бугеб? ГьечӀо, гьанже турели буган, цо тушазе буган. Гьаб хӀур бацӀцӀарабищ киса-кибего? Гьал плинтусалдаса бацӀцӀарабищ? Гьебщин нужер къваригӀел? Нижее щин нужер къваригӀел гьечӀо? Телевизор! СтӀамго барбараб бихьи заман щун буго. Гьой! Доба ахирисеб серия бихьичӀида, гьав дирго жанаварасул горди бухъулаго, шота бичугьулаго, къочон тупана. Ой, ракӀалде щвараб биччана телевизор, лъугӀун батана. БитӀахъ гӀодизе бачӀун буго. Дов Мейсен щиб ккара? ГӀабдал, Джулия доб династия абулеб киноялдаса йиго. Нуж щиб, Вася, дида тӀад рехархъулеб жаниралъе? Люда, гьазул ццин бацӀцӀад рахъала. Э, дуда лъалищ гьас, долъул абулеб адаб-хӀурмат? А дурани хъулухъ тараб жо гьечӀебищ? Уй, Аллагь, дурани бугеб жо гӀаги щиб? БатӀа тӀаде рахъа. Ого! Цо кибалиго рагӀанаб болги далебна буго. Авасаниса беццигун аб. Гуро, дида лъалам дица абсат нужее. Вася, гьас нилъ жанир тӀамизе руго, Вася. Гьанже асул дубале шайихъ хвар бугелъул. Гьале дов, бищун лъикӀал дир гьудулзаби. Ничги, яхӀги, махсара-хочилъиги ахир букӀине ккола. Нужеца тӀамуна дун гьалаб кинабго жо гьабизе. Иго моцӀалъ, я рахъичӀо, я ахӀичӀо, тӀагӀана цереса. Щай вачӀинчӀев? Дун вачӀун вукӀана. Дун вачӀарасухъе. Доб гӀарза нахъе босизе. Гьей, вихьарав цӀакъ лъикӀав чи вуго. ХъватӀичӀого полковникги кьезе бугила жиндие. Бертинги хадур буго. Баркулеб гӀагетӀа сунца. Дима, баркула, Дима. Баркула, Димок. Бертад дир гьудуллъи щив вукӀарав лъалевищ? Щив вукӀарав, Дима? Гьадаб цо нилъерго буклет буго. Гьей, дол жиндирго анекдотал рицун руго. ТӀубараб лъабаб рокъоялъ. Дуеги бигьаго букӀун. Амма нижерги иш расги лъикӀ букӀинчӀо. Долъул гьаюраб къотӀаби щвезухъ рагьулагьун рукӀанани. Ахъин кӀурумара, дой цогидул щиб бугони гурриги. Я, Вася, дуе гьесда гьебщинаб жо бицун щай, Вася? Гьев талихӀав чи вуго, Вася. Бертин, сайигъатал, берцинай чӀужу. Амма гӀамал-хасиятин абуни. Ого! Гьа, такала гацо, вай, вай, вай. Щиб? Щиб? Сундухъ ле! Сундухъ! Дуда команда дайрухъи! Цо духъ балагье мун, лъида мун рехун вугищали? ВукӀине кколев бихьинчи вукӀана мун, цадахъ кваназеги бегьулев, гьекъезеги бегьулев. Гьале гьанже абуни мун, щиб жо гӀадамал рехун вуго? Дир лъамукӀана гьадин кколев. Дица Вася абун букӀана дир. Абун букӀана. Вася, дица хъези ккана, кечӀищ? Ле, талихӀаб хъизан хъалазул. Э, я, вацле, бегьулареб жужасе чӀужугӀадан кумек гьабизе. Вася, тӀаде хӀалалъана хъаредилъи дорегӀуре. Я, мун щивас хӀалтӀизинчӀев? Я, вацле, валокъе, нуж щиб бугеб? Гьей, дагьаб дин буго, вацле, дун хисараб жоги щиб бигел? Доб божизаби дуго, вацле, дин. ВатӀани, ракӀ хӀакилеб вали нилъер гвализе. Дица гьекъолеб жо тумо. Хъалианги духӀуларо. РачӀа нилъерас киназ гӀемер борхизе кколеб хӀал бихьизе. ЦӀакъ свакан нухалъ бохуз нухалъ, цоги нухалъ. Вася, бичӀчӀула, бичӀчӀула. Я, вацле, дун нужехъ цӀакъ вукӀарав, нуж гьечӀого дие букӀараб квеш. Дима, дуца дун бокьа гьечӀвай, бокьани хве. Амма дица дуца битӀараб жо абизе буго. ГӀумру жаниб цониги гьереси бицарав чи гуро. Ниж гьечӀо гури, вас, дуе квеш букӀараб. Дуе квеш буго, Дима, дойго. Вокьулила, божугила мун долда. Долъ мун, гьадаб, тараш гӀадин мутӀигӀги гьавун, лагълъи гьабизе тӀамун вуго. Я, вац, гьанжеги сунца мун ккун вугев? Я, реццейса мун кколаре, Дима. Гьале, Вася, хъулай. Гьале, сун тӀамун. Ой, гьединаб гӀажаб ккана. Кинха бугеб? Унтулеб. Дима, гьасул цо пагьму жеги кколищила. Дихъ кколайиле. Ниж руго гьанже эркенал чагӀи. Нижеего рекӀее бокьараб бакӀ нижеца. Идасан ниж бикьичӀого. Щив? Дуй! Дуй! Ле! Чалхъе! ЦӀехе щивила? Щив? Вася! Вася, гьаниве! Щай дир бигьизет гьаб рагъулареб? Мун унтун гӀаги гурищ? ГьечӀо. Дир эбелалъ хабар бачӀараб? БачӀинчӀо. Нахъеги сагӀаталъ мун сорилъи рехараб? РехичӀо. Цинги щибха дуе лъугьараб? Дур киналго тӀакъ-къаяб къуразаризе кколеб. Къасде квен гӀайиб хӀадур бугищ? Ва, гьеб хӀадур буго, гьалмагъ командир. ГьабсагӀат каламаги, хадуб дур настроениеги борхине. Дица дуе бищун бокьулеб шоколадги босана. Щибни босизе хӀажат бугеб дица шоколад босана? Димача, гьаниб бичизе ккараб жо гьечӀо щибниги. ГӀадал нахалъе чара гьечӀого хӀажатаб буго уйкьи. А, дие гӀадал нах щиб? Дир бакӀалда духъ кин аслу дуца лъугьа. Дун кинда къадрат ккола. О, о, ойнги абу. Мун битӀарав хирияв, дица дуе монитор босана. Бокьилаан лъазе кинаб гӀарцухъа дуца монитор босараб. А, дур харжалъухъа. Дир ахирисеб харжалъухъа? Ха, дуе гьедин бокьа. А нилъеца радал къоде абичӀищха, Димочка, гьединлъидал дица гӀарацал нахъ босун. Дуда цӀакъ лъала щиб деб гӀарац босизе бокьун букӀараб. Дуца кколъидал, изну кьураб, дуца абуна гури гьанже лыжабазул сезон гьечӀила. Гьединлъидалха дица босараб гӀарац. ГӀумруялъ букӀана дир дур босизеанищ? Ну? Димочка, тӀаса лъугьа, хирияв. Димочка, дида лъалаха дур пикру хиса. Ну, гьанже къваричӀин. КӀадияб соналъ гӀарац данде батӀалъун, росилин дур лыжаби. Гьанже давай кваназе. Кухниялдайищ кваназе, столовалдайищ? Кваназе, кванала. ЧӀалгӀана дир дур гьал буюрухъалги, гьал малъа-хъвалги, гьаб дуего лагълъи гьабураб дугоги. Гьанже гьечӀо дир ракӀ щибниги дуда бараб жо. Бокьараб къоялъ я реццесан тазе кӀола дида мун. ЧӀай, чӀай, чӀая. Гьел дур рагӀаби гуро. ХӀакъикъаталда мун рази гьечӀелда, церес бицунеб буго. Ой, ресе буго. Ресе. Гьанже нижер столалда кваранаб жо бугеб боди къараб. ГӀемераб заманги буго, нижер бицина хабарги буго. Телефон босун бачӀинищ нужехъе? А щиб нижер телефон? А щиб лъай? Цо щина ахӀизе къваригӀараб, ясал чагӀиги ратизе. Узухъда руго. Дур гьел гьанире ахӀизе къасд батани, дуда кӀочонгеха, гьаб рукъ дир бугеб. Дудаго лъан букӀине дозул адрес буго нижер. Гьединлъи ниж гьаниб хъватӀизегӀан рукӀинаро. Ой, гьедин батани, Димочка, дуца дурго доб къаймат ахӀи бакӀари. Хадуб абун нужего хъвадулъе жал. Дун ина эбел. Дун тӀадюссунде. Дида мун гьанив ватиларин буго. Гьединго нужги. Роха хинлъун буго. Жеги рохизе заман гьечӀо. Ле, бихьанищ нужеда дозул кӀалъалев? Нуж тӀокӀачи, бихьинчи гуро мун, бихьинчи гуро мун. Ле, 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 бихьанчи. Дой рикӀкӀаде щвелалда долда хадуб гьезе гьениб лъикӀ буго дуе. ТӀаса кквеян гьаризе, накабазда чӀезе. Дуца цӀакъ ракӀ бакъвазабуна, васалъул. Ле, дой эбелалъухъе ине бегьула хали. Фу, эбелалъ аби жубала, гьеб тӀубан иш хъван. Нигеца тӀамунищ вацин? Ле, дур бетӀер чӀебищ ва? Ниж цӀудал, гьадал рухӀалда гургьун. Нижеца бокьараб жо бицине бегьилин, Дима. Ва нижеца бицабизе гьаб цӀарди школе. Ле, додахъ дагӀба-къечи. Дой лъикӀ гӀезего, дой лъимун вокьулев бихьулев вуго. Нужо рекъон рукӀине лъикӀ. Гьав, Аркадий Ракин цӀикӀкӀин абураб лъалищ дуда? ЧӀужу ячарасе рокъо квеш, чӀужу ячинчӀеце кибго квеш. Гьела, Василий, гӀакъаб чуро. Ле, мун кисида ватӀалъа. Гьев жиги тӀубан ватӀалъи гьечӀо. Цо гъоркьолъи кьабун, рокъоса къватӀиве. Вася, дидаги щиб заман цо. Дима, гьадаб бертадаса хадуб, дурада дир Светада чӀвазе. Дура хьода, дирги гьасулги хьода чӀвазелъул кинабго бицун буго. БитӀун бице, дуца долда цо щибниги абун букӀанищ? Цо мехтара. Хиянатчи! Къасини къодо щвезабуна дида. Гьединги цо хварал гьасдаги. ТӀолалги нахъе росун рокъоса къватӀире буна. Дур сержантасул яс бачун. Гьела, Васил, жигада. Гьединца хӀукму гьабун, Васил, ратӀалъизе. Кваназеги буго, гьекъезеги буго, кеп гьабизе буго. Кепу сигарет. О, дуца мугӀур. Гьанчи буго. Дихъ гьечӀо. Кепу сигарет. Дихъ цо хӀажат. Я, Васил, жеги росилас ишкали бикьани. ЧӀагӀана хали, рихана гьаб щиб вацалъул, удажи гӀемер ккун, киназего бетӀер къулун. Гьаб лагълъаби ккана, гьалал нуж хвасар гьаруларо. О, шиша киду? Шиша? Гьанжалдаса нахъе хӀасад хъвади, сарахъила, гӀела. Гье, гьолохъаби. Я, вац, дир хӀал дайилан цо. Я, я. Цо гитара хӀал хӀикмура гури. Я, вац, кидив дихъ ялабу? Къинкъарулан дураби. Я, вац, донехъа дун нечолаан. Гьанжин абуни нечела. Досин карабилани. Гьей, нужедаго лъан букӀине долда цӀар буго. Любой. Любочка. Алло. Алло. Любанищ? А Дима духъе кӀалъан. дандчӀвазе. Дуеги ле. Кирха дандчӀван лъикӀ? Метр баракат нахъе бакьу, лъикӀ буго. 40 минуталъ гьечӀо. Захъе. Рес буго, рес буго. Гьале ха гӀолохъаби. Вася, гьале гьалде абула доб эркенлъина. Мун цо гьедур гӀадин, гӀумру цо гьедур гӀадин, мун юкӀун. Щичан бала гьавалде. Гьеле гьеб мехалда халарав кинаб рахъалде боржине кколев вай. Кванараб рахъалде, квегӀаб рахъалде, тӀадищ, гъоркьищ. Щибилан нуца абилеб? Дима, дур дой цо юбал, цо лъалел ясал гойчӀо, дида кин кколеб? Ратилин ккола. Киналго росасел инчӀел ясал рукӀуна, росасел инчӀел гьудул-гьалмагъзаби. Логично? Логично. Логично. Ле, гьел росасел гьечӀони, гьезул букӀуна гӀемераб эркенаб залал, битӀараб. БитӀараб буго. Гьеб эркенаб залализе къваригӀуна цо лъидаб бугониги цадахъ. Гьелъие нилъедаса мусахӀикъал чагӀи щал ругел? БитӀараб. БитӀараб буго. 40 минуталъ, Дима. Ниж хъватӀулел руго гӀолохъаби. Я, барикаталда дис нуж. Гьале 6 минуталъ жал щвезаби. 4 сагӀаталда цин машин заван гьабе. Цо дагьа тунгаби гӀоло. Церехун, церехун. Дима, дун гьарац бугищ? Дихъ буго гьарац. Хоп, лаки бергус. Гьара. О, Ахмад. Дуда лъица тухун? Гьаб щиб? Оля, цо дагьа. БукӀине рес гьечӀо. Щиб? Дохлиц жаниб тӀамун. БатӀисан рахъа къолаги цадахъ росулун. ГӀалакъа къадарал. Нилъеца кколеб даражалда къимат гьабичӀо цолъул. Гьаб жо хӀакъираликкун. Ворасуна хъахъасо. Василе, бекуге, Вася. ГьабичӀин дица тӀалъале. Бекуге, Вася. Рахъахъай. Дима, тене гьев кутакалда къуватав чи вуго гьев. Шашка бихӀана гьес. Асул аркьабазда ругел чура барикулищ? Я, вообще, гьаб цӀула жаниса махӀ ккураб. Гьав хварасул цӀар къваригӀинчӀеб махсара рукӀуна асул. Дун асе лъугьанищ асас? Лъугьана. Дунги лъугьана. Кьижа гьанже парахатго нижер хирав гьалмагъ. Э, Дима, духъ дурго кӀоло гьечӀелищ вас? Зираби цадахъ росун вуго. Щиб абизда, васа, кинаб жо абураб? Нилъер тамихӀ гьабулеб букӀинабила. ЦӀакъ кӀварай чи вуго асул Дима дой. ЦӀунайги дова цере ккезе. Агьа, цо анкьидаса нечӀониги дой, Дима, гьание. Некератизе долда гьание, ракъоцаги холаго дол, чахъал киниги. Гьедура кухня гӀанкӀу бежара. Дуцгош бежара. Вакъуца гъойчӀелун дуц бежара кваназегӀан. Гьей! Гьадаб жо мадугьалъ ракӀалда цӀине бегьула. Досул цӀераги лъугьинчӀа. Гьадаб вахъани. Досул тӀвачӀа чи. Дина хала доккурара. РакӀалда бугищ дой абура? Рохизе жеги цӀудулго буго. Гьелъул магӀна ккола, рикӀкӀани жаниб. Жиго, инсухъе милициялъул наряд ахӀизе бачӀина, наряди лъикӀаб хӀалалда нилъги рухӀила. Ва тӀаде жоялъул делоги гьабила нилъеда. Цо гӀантазарис жо вукӀалев, Вася, кинаб дело? Судалъул дело. ЦӀогьал рукӀина. Гьей, меседил бархичӀеб иркӀал ва гьеб гурониги цогидабги ха. Гьадин? Гьале, гьесда рикӀкӀанин абизе. Гьеб цо гӀантала бицунго бармаса, дуе дина гӀадан гьечӀо дов. Гьал руччаби киналго цого руго. РецӀел босизе цӀакъ бокьулази. Дуе рекӀезе щиб бугеб? Цо лъабго жаниги мамун къватӀив виччала. Хадув гьавила дос дуда цо хӀисаб тун лъикӀаб бос. Амма жиндосги дунги ламуни дос. Нижеда кутакалда ццин буго дов. Дима, дуца цо гӀин бугеб, дала ботӀролъа кигачӀ буго. Милиция саламат. Алло. Дежурный майор Кабелин. Дун щуго кӀалъалев вуго. Хашуравлев вуго. Дмитрий Виноградов. Волоколамский проезд, мина анлъго рукъ, кӀикъоабилебищха? Дуца щиб гьабулеб бугеб? БичӀчӀичӀо. Мун гьеб адресалда гӀумру гьабулевищ вугев? Дур хъвай-хъвагӀай бугищ гьеб адресалда? ГьечӀо. БичӀчӀана. Гьаб сагӀаталда дуда цадахъ рокъор жанир щвар ругел? Евгений Мирскийги къваригӀараб щиб? Цоги. Василий Майоровги. Нужер гьеб рокъоб хъвай-хъвагӀайищ бугеб, яги гӀумру гьабулелищ нуж гьенир? ЦохӀояб гьечӀо. БичӀчӀана кинабго. Дуца щай ахӀулеб? Нижеда бугеб гӀайиб щиб? Лъугьанаищ? Нагагь ана бекьидаха. Гьадинго хӀаличӀел руго ци. Нижеда бугеб гӀайиб щиб? Оцабица дигада нилъ, чияр чагӀи, чияр рокъор, кӀиабизе нилъ рекъон руго, хулиганлъун къачӀахъе, бокьараб гӀайиб кӀвечӀеб дехеда. Дозие ритӀухълъи къваригӀун гьечӀо. Дима, ватӀадасул бахъе, дос кквезе бегьун букӀина. Цо отпускалда вуго. А, бере. Гьединха, дой жибго лъаларей дежурныясда тӀарай. ГъачӀала тӀад буго рокъоре. МуцӀаги нахъаса рахъан, къай талавур абулеб бугин абун. Дозие щиб? Дос рохуца холаго къабул гьабула. Дур чӀужу дуда къачӀи. Дуда жийго ячине кӀварай долда. Ниж жамин тӀамизе цӀакъ бегьа. Гьедин батани, дозул щибниги хӀужаги хӀужаги тӀамизе. РакӀалда букӀинчӀ, букӀинарищ гьале? Дун ккарабани цо щибниги гьабураб жо. Искусство сабаб ккара кинаб. БичӀчӀичӀ. А, мун добехалда, гьав Ярославль вуго. Дунги женаги инарисул чиясе. Цо кӀиго пивалъул кружкаби гьекъон, щвана Пушкинский. Абго сагӀат бана, кире сверулаго. Цониги цуяб жоялъул бухъарай такӀи. Ккана, кӀиго. А, ккана. Тверской къокъоца бутӀрулъи кӀиго. Бегьулеб фигуралъул къачӀа-къачӀарал ясал. Риккана досдаса. Хи-хи-хи, ха-ха-ха, хи-хи-хи, ха-ха-ха, абу жодор хабар чӀварал руго. Цо санагӀат ккарабго, нижеца чӀезабуна дов, гьикъана, цо киругуни задазе рихьулъи гурищ абун. Амма кири. Женазабуна цинкъуде. Дозул рохел бихьи дуда. Ура! Гьай, дарманина. КӀацӀкана хали кӀудияб искусстволъул балагьизе. Спектакльалъул балагьизе вукӀана, байбихьун батана. Гьедин, гьабижиги лъалаго рукӀачӀай. Ниж ккана цо гьал хӀалтӀа жаниб буго цо тӀахъал. Ккана жаниб. Вахтёрас цӀехолеб буго: «Мушал! Кирилл, я здесь репетиция не...» Вахщадаб сагӀат бана жаниб. Тира сверулаго. О, бугеб кӀудияб театр. Цо заманаздаса ккана цо бахун муса гурбат. Рагьун рикӀкӀана жаниб. О, мера, гьаб гьардавал ругеб бакӀ буго. Кин-киниги гьениса жи щиб букӀана, сан бикӀун сценаялда. Унеб буго спектакль. Дагьаб цӀун зрительги заман. Гьаб артистал нижехъе ралал хакка хутӀана. Унеб букӀараб спектакль сан. Гьав, щиб спектакль гьаб букӀана? Лочун хӀакъалъулъ. Цо артисткал цо отогицин рукӀана. Ага, гьеле артисткалде цӀан витӀана гьев. КъвакӀиги нух дица рагьун цӀехезе. Цинги-цинги. Цинги-цинги щиб хабукӀине? Лъугьана хадуй артистка ахӀдезе. Гьаб театр, гьаб босулеб хӀалат. Гьеб гьараят кьалаб гьатӀаб. РачӀана цояб рахъалдаса хӀалтӀухъ, цояб рахъалдаса бетӀерал ричун рукӀарал руччаби. Хабун нижги ккун ахӀана милиция. Гьеб гьараят тӀаде щвана ментал. Рана нижер квераздаги рахсал. Рачана отделение. Гьез нижеда чӀезабураб къо. Я тӀилаца, я чакмабаз рухана. Ункъвал рукӀана дозул. Дагь гьекъолги рукӀанин ккола, милициялъул къо буго. Гьеб жо ккана искусство сабаб. Кинаб искусствояс букӀунеб? Дима, гьав лъугьана дов жан милициялъул цӀацӀандизе. Гьасие кколеб букӀараб дарс дие щвана. Гьанже бокьила дица дол суалчагӀазе цӀи. Гьаб гьадинаб асубуралъул дол рукӀараб. БатӀалъи щиб бицун? Мент буго, мент! Божица бокьараб бизе, азалу дузе хурхизе. Ле, итугун кодоб бугеб ккарабго, рекӀкӀад бачӀана хизаб лазму. ЧӀвайилаби, хӀукъулъи гӀади, хӀади, хӀадиса. Васи, мун онго лъурищ ва? Онго, онго лъурго диго. Гьеле, ккаралда кӀодо жугьала. Гьеле, гьениса дуда цӀакъ лъикӀ бихьила. Дирго бищун лъикӀав гьудул, дир холев. Васа! Ва васа! Ой. АхӀмакъзаби ругел нуж! Щивниги чи вачӀине гьечӀо. Дос нилъ гӀинкъизан гьарулел жо руго. Нуж гьелда божунищ ругел? Щай аби, гьале гьал ахӀмакъзабигун гьудуллъи гьабунараб дир гӀумру. Уй, рихьизе ракӀалде гурони. Ой, дир эбелалда абула щибалал дица базбузаб. Абизе нилъер нахъа чи хутӀиларо. Цо кин бугониги, цо нилъер цӀараб шукрияб гьудул. Дима! ТӀоцебесеб классалда цӀалулев мехалъ, дица дур дол солдатикал цо толохъ чарай ясда диде ручкалъухъ хисун буго. ГӀай, ГӀалигат, дида абуна гъоб биланила. КӀиничӀо, дирго бищун лъикӀаб рукӀана. Асалъа. Гьереси. Дица абуна асда, рачӀа Димахъа солдатикалги росун, хисизе гьеб Сидоровасул ручкалъухъ. Вана жо буго цеб ручкаги. Гьале гьаб бакӀалде щвезегӀан гурони бахъула дас партал кинигӀан кьечӀени. Я дие динги вала! Гуро, гьас бакӀу бекьана дов, къачӀали бугинги абу. Мун тӀад гӀодовги вукӀун дуца бекьана дов. Щибила дуца абуна? Дуда рагӀараб жо абуна. Какара бицунги бухъа. ГӀодоре риччава, гӀодоре риччава. Ой, акъазо. Микьго метрги, микьго тӀилги. Вася, дида ккола гьанже дунги дирго гӀадал пикраб ругин гьоркьоб. Дада, дуда кин кколеб? Доб дачӀа кколелъе цабуса. Рахунги чӀун, кверал мугъзада накъа кколел. Гьей, гьей, хӀодорги гьей! Дида ккола гьеб лъикӀаб къагӀида бугин. Амма гӀодорги рукӀун, квералги накабалъун чӀани. Вореги кӀочонги гӀолохъаби, дол жанир рачӀаралго цо гурхӀараб гьунер. Эй, мушей хӀадур чӀарав, эй! ХӀадур чӀарав! ХӀекъаралищ? Я, вацли, бихьиналила жал. Рагьугище. Рагьи. Бихьиналила жал. БаричӀо цохӀо тихъаго бажарила дозда данделъи.